Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Bulag-bulag. Ninyo. Yaman ko hikilatan ani. Hoy, asan mo nung padulong? Nanibat na ba ginayon? Dulog sa ilong na Chris. Ito bang manok na kung balakiki ba? Bantay mo to? Tarik natin mo. Gitarin ako kung saan ano, lamig kain mo. Nasa ko lang, sige. Kondisyon na ito mo wala po mo. Paano i-training ng uluhaw mo? Hoy, unsa man yung kalaki? Giunsa man ko ninyo? Boy, happy birthday! Unsa man yung kalaki na mura man tayong nakilatan na kuratan? Ay naman, surprise ka na mo. Singalan man yung surprise na mura man